Хамсаны теген тепдик болу тердден. Итинник санала хамжан волейболга күрәктәһәләр. Россия физическая культурага ва спортка төләхүле һәтә Прокопий готовсе бригер сәттонлардан юһә састах битрәннәр. Ике командалары волейболга күрәктәстеләр. Сәттонлардан юһә састах ветеран волейболистлар күрәктәһәләр Прокопий готовсе сәттон сахын толу тугарананна. Үбләре үләннәктәре өрсәлләргә бигә оңнас бу чугас доготтыры үрнәчләре агадәләтләр физкультура ва спорт сайдитеркәләр бик кылатын һин макталларын билләделәр. Его имя знают и в Европе, и в Сибири, и на Дальнем Востоке. Его вот упорство, настырство завидуют многие. Урожай волейбольный клуб отрели бите. Он тут он не стал нарать тугар. Эмбар болангун, эннгун, бригин тюх команда лоб курду гоню хидер сахаба раз курахте хидергар. Без сергей ушей кисилер болу саласлар. Прокопий готовсап оян такса такса күсте ауксуларынан хаманатын кайергар. Төхүнен болла. Сюжеттерин дүрелдер. Сахарыны керкей дават. Ағам аста волейболистер спор кохуну елек болуну кардадылар. Жокускай ветеран волейболистера мәхалас хаманатын үст нюга хоттулар. Алтон саспын тола бар, онны білейтері бітім. Бүгін сәтті онсуға саға серін томын тұтыған үбілейтері лүвет. Олар ары отчетауға хана абытым. Хәтті он хылғы тиен әме мандық түрінгі болан. Ветеранлары мұспук күхе деген. Ол хана абын толар бұл пұттан астын абын. Ағым аста волейболистер әрчімне ғойнылырынан әдер әмен састырын әргілінлерін сәргәсиян тарқасылар. Малай Пасилиске, Саға телевидениеті, Джокуускай.